Barikut kito naiakkan kandak dari tuan rumah, tolong Rina mambawakan Oto Mati Paja. Amuah dairi galak, hati indak sanang. Inyo lah mati paja, lah talatak oto di kandang. Bialah kumbang berang, indak rujai juo. Takuik kanai tilang, tapaso manyuruak sajo. Kalau lah mati paja, lah baa oto batanggai. Kama lah ka mailak dari tampak tiok ari. Bailang aka, kama ka dikadukan. Kini nan manyasa rancak paja diiduikkan. Kalau lah paja mati, sadonyo nan manggalakkan. Ndak kama ka pai, nan tibo ditangguahkan. Jadi, kato bajawek dari Dairi. Kalau Dairi indak pandai maiduikan pajak doh, tapi kalau mamatikan pajak urang, lai pandai Dairi. Pai pajak sia nan ka Dairi matikan, cubo caliak nan buktinyo samalam ko. Pai bara bana, bara bana jauah bajalan, pai jo pasan kanduang, kanduang indak ka lupo. Lah lapeh bana kabeknyo sabulan kini, pai baitu bana pamit pasan samalam ko. Bialah pajak oyo ko naknyo mati, asalnyo bodi Dairi bakilek juo. Pai kok bodi, ai bodi lai bakilek, ai masin di dalam dek uda baa kabanyo. Ai dah awak ciek dek mak, ai nak cameh, ai alun jadi lah bongka masin pulo. Hei! Caliak dek kumbang dek amak oi ka subalah. Lah duo roman hanyo caliak malam kini. Iyo sabana ulek budu karajo uda. Ndak katuju dalam balaki-balaki lo, den ndak katuju diak den katuju. Hop, dari Kumbang Palala. Alah iyo dipandang-pandang, nan inyo ko lah balayia ko, Mak. Tu pasan Bujang Palala. Taruih papanjang. Oh, pamet. Dari pamet, bapasan pulo ka Ina. Pajak oto Dairi ko, kan Ina nan mamatikan. Anak kalau nan kini ko, tantu Ina nan maurus baliak. Urus baliak nah, jan padiah mati lamo-lamo tu. Baa dek Ina batuduah nan mamatian. Oi, di ma bana pamet, oi, asa mulonyo. Oi, dek pamet ka Ina tolong jalekan. Oi, buliah nak tantu dek Ina ujuang pangkanyo. Oh, dari Kumbang Palala. Kalau masalah gala ka dikatokan, kalau Dairi ko galanyo Datuak Sati, tapi kalau nan Kumbang Palala, nan galanyo Pak Dosen. Nah, bapaham sajo awak kalau lah Pak Dosen galanyo tu. Ah, sabanta dulu. Ah, dari Datuak Sati. Ah, dari Dairi. Bapasan ka Kumbang Palala. Jan mangaku-ngaku bantuak itu lai Kumbang Palala. Kalau iyo, buktikan malam kini ko. Anak dicaliak dek urang banyak. Nah, karena pengakuan tu alun bisa diakui. Lanjut, DJ. Penengah. Oh, Datuak Nelo. Ko Datuak Lelo batanyo ba ka Datuak Sati, baitu pulo ka Kumbang Palala. Datuak Sati ko kan nan ka tingga di Sungayang atau Kumbang Palala? Ha, ko Datuak Lelo bana batanyo. Ha, bapikia manjawek dulu, dendang lanjutkan baliak. Cubolah caliak, onde Maaji Sek. Pilihan ciek ina antaro duo. Pilihan nan sadang elok, oi, atau nan ketek. Baitu bana pasan ambo samalam ko. Ai nan dek Atuk, patuik-patuik bana. Nak jan salah mamiliah ina baiko. Kok salah uruik kan ilaku kamanakan kita. Pai lai ndak babini, urang ko dicarian jodoh. Up, jadi. Oh, dari Datuak Sati. Ako Dairi bana. Kato bajawek gayuang basambuik, bapasan ka Datuak Lelo, kalau mancaliak nan nampak Datuak Lelo, kalau mamandang di nan ado, kalau ndak ado niaik takana dalam ati, ndak ka mungkinlah jauah-jauah datang dari Payakumbuah tu Datuak Lelo. Bapaham Datuak Lelo tantang itu. Oi, dari Payakumbuah inyo kamari, baitu pasan ai ka Datuak Lelo. Oh, dari Datuak Lelo, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan ka Datuak Sati. Kalau mandanga kato Datuak Sati nan sabanta ko, kalau lah baitu kato nan sabana ko, nan Kumbang Palala, bialah kami bao ka Sitakuak jo lai. Ah, kami bao pulang baliak tu. Kalau cando itu kato Datuak Sati. Agiah sapanjang sudah bulai, manjalang sudah iko, masih kandak tuan rumah. Mati baalah, onde lai urang gerang, ai mati ditikam dek mamak dek ula nago. Mati baalah, onde lah salah surang, oi ka mamiliah, oi Pak Met ina ka bedo. Pakecekan mati dek inyo. dulu, oto mati pajak, kandak dari tuan rumah. Ko kandak tuan rumah ciek lai, lagu bakandakan Karorok Ini panarangan tuan rumah. Baa ninyo. Ndak bi baju salai lai. Ko India lagunyo ko dah. Daripada bahaso India. Roro ini jalan iriang gumiriang, udah lai indak mandi, ai baun jalan baun kambiang. Roro ini tai ka ampek-ampek, Lusi dak balaki dek baunnyo baun konceng. Roro ini jalan baduo-duo, Daeri ndak babini, inyo sadang marando. Tantu ndak babini, tantu iyo nyo marando. Kalau nyo babini, punya istri tu namonyo. Ditanyo pulo, ka kumbang balala. Kecek kumbang balala, bia abang nak mangalah. Ditanyo pulo, iyo, ai ka Datuak Sati. Datuak Sati. Kecek Datuak Sati, bia dek ambo urang nan kini. Ai ditanyo pulo, ka YouTuber. Ka YouTuber. Kecek YouTuber, tukang saluang alang iler. Ditanyo pulo, iyo, bakeh lah tukang saluang. Kecek tukang saluang. Kecek tukang saluang, lima awak nak ka Tamanuang. Ai ditanyo pulo, iyo, ka bakehnyo Pak Met. Kecek Pak Met. Kecek Pak Met, Datuak Sati agiah salamat. Agiah salamat, yo. Roro ini jalan iriang gumiriang, udah ndak babini, oye baun kapitiang. Roro ini pai urang ditarok, tambah gapuak adiak kini, asa bantuak suna lebok. Roro ini jalan maenjek-enjek, udah lai babini katuju juo bacewek-cewek. Roro ini pai urang ka pakan, bacewek sambia babini, kecek caniago itu hiburan. Ah, ditanyo je tu. Ah, ditanyo pulo, jadi, datang lai ka tukang oyak. Kecek tukang oyak. Kecek tukang oyak, iyo samo parangai awak. Ah, ditanyo pulo, ah, jadi, lai ka tukang orgen. Kecek tukang orgen. Kecek tukang orgen, Ratna inyo lah tegen. Ah, ditanyo pulo, iyo, lai ka joker merah. Kecek joker merah, iyo abang sadang duda. Maaf, tadi putarkan saya, lanjut dipapanjang. Di lagu Roro ini ko, tolong tembakan kananda nan tak babini. Baa pulo agak agiah tu. Tanyo kananda nan tak babini. Lanjut, DJ. Kananda, nanda indak babini, ndak ado urang rumah makan kalapau tiok ari. Oi, dek nanda, nanda alun babini, apo nan nyo cari? Ai malam kini, ai banyak bana, ai pitih di pinggang, indak babini, oi nanda, apo gunonyo? Oh, caliaklah sebo, oi Sutan Pamenan, oi sabantuak gonjong rumah mintuo ambo. Sabana tinggi, tinggi gonjong sebo, itulah sebo, oi Sutan Pamenan. Payah tadorong sajo malambo, oi awak talengah alah dibunuang kawan. dipicik lah bini urang. Arang-arang urang, baitu urang masuak awak. Pulang gaduah urang, kapalo uda lah bongkak-bongkak. Caritanyo pulo, Iyo. Babakek si Lusi. Ah, kecek Lusi. Bakecek si Lusi itu bangkalai nan sari. Roro ini jalan duo baduo, urang lah babini atau tatap rando juo. Roro ini jalan miriang gumiriang, kalau nak babini ati badan dek kapitiang. Ditanyo pulo, Jadi. Ka tukang oyak. Kecek tukang oyak. Kecek tukang oyak, alah pai duo anak. Ditanyo pulo, oi ka tajai guru.